Halo syedara, kiban ka info. Mantong 00 nyoe pilum. Nyoe kana penjelasan dari Bupati Aceh Timu. Kiban ureuëng droeneuh dari Dun Belanda, dari Sinuan, kiban ka informasi. Hana balasan sapeue lagoe. Hah? Nyoe ka jeulaih nyoe, Bupati Aceh Timu bunoe uroe. Hah? Ka lheueh geupeugah haba. Ka lheueh geupeujelaskan Bupati Aceh Timu. Kiban keujadian. Hah? Peue beutôi peue kon? Meunurot takalon ka beutôi rot Bupati Aceh Timu. Nyan rot ureuëng droeneuh hana balasan sapeue lagoe. Nyan memang hana balasan sapeue, berarti ureuëng droeneuh nyan nyang menyebar berita hoaks, nyang fitnah Bupati Aceh Timu. Hana balasan sapeue lagoe lagée ureuëng droeneuh. Meunan cit lôn himbau keupada suami Mutia Sari. Hana balasan sapeue lagoe. Peue madak inoe mantong. Ha, nyan hana balasan sapeue, berarti ureuëng droeneuh nyang nyebar berita-berita bohong. Nyan ban nyoe ka jeulaih geupeugah lé Bupati Aceh Timu. Nyan ban peue nyang akan teujadi. Ha. Dan pun dari pengakuan dari Kak Mutia Sari nyan, nyan mantan suami geuh, ka lheueh taleuek lhée. Sigohlom keujadian nyoe, nyang pengakuan geuh nyan. Nyoe gohlom pengakuan dari seulanjut jih dari suami geuh. Nyang mungken na video seulanjut jih teuk kiban teujadi. Keusoe lheueh takalon teuk, ha? Tapi nyoe bak lôn kheun teutap lheueh keu Bupati Aceh Timu. Nyan beuh. Toh lôn peugah lheueh rot keu Bupati Aceh Timu, nyang peurtama rot keukuasaan. Nyang keudua rot cara peugah haba. Ka nyoe, ka rab-rab nyoe, sang bak tahi ka, sika nyoe. Nyan ban sika nyoe. Nyoe dari segi peugah haba, lakoe geuh. Mantong 50-50. Meunan cit dari Dun Belanda nyang di Malaya. Sinuan. Ya, nyan kiban ureuëng droeneuh. Ya, nyan bék tanyong lôn uroe nyoe rot na kudong. Lôn hana dong saho, teutap dong singoh, lôn kudong rot droe. Hana kupiké keu keunoe, hana piké keudeh. Sabab lôn kon ureuëng mulia. Hana lôn mulia bak bupati dan lôn hana lôn mulia bak ureuëng droeneuh, hana saban-saban lôn mulia. Ha, lôn dong ateueh geunaré. Nyan ban ateueh huköm. Nyang salah neuhuköm. Nyang na salah bék neuhuköm. Nyang meunan bak lôn. Hana dong si A si B. Nyan nyang bak lôn. Tapi, nyang peutanyaan bak lôn, nyang peunteng lôn peugah uroe nyoe, nyang memang beurita bohong nyan, nyang teujadi di ateueh Bupati Aceh Timu, bék lé neusebarkan, nyang memang nyan hana beutôi. Ha. Nyang peurtama geuh malée keudroe geuh bak bupati, nyang keudua malée keuluwarga geuh, nyang keulhée malée geutanyoe masyarakat Aceh Timu. Roh tateumé peumimpin nyang lagée nyan dak peuki. Nya, meunan kah? Nyan memang nyan hana teujadi. Nyan memang na, nyan beurita-beurita nyan na teujadi. Dan lôn lakée keupada pihak nyang huköm, nyang beuwajéb neuhuköm beutôi-beutôi. Nyang memang na teujadi ateueh Bupati Aceh Timu meuseujih neuhuköm. Nyang memang hana teujadi bék neuhuköm. Nyan man uroe nyoe, neupeuék laporan jeuet, toh-toh nyang salah nyan neucok. Nya meunan, meunan cit lôn salah, lôn neucok. Meunan cit tapeugah si bupati salah, bupati neucok. Kadang na si Dun Belanda nyang peugah haba, Dun Belanda neucok. Ha, mban. Jadi lôn tanyong saboh teuk, nyoe pakon Sinuan ngon si Dun Belanda, pakon iplueng Malaya keudeh? Ha? Pakon iplueng Malaya? Ideh raya peugah haba, nyoe lé neupeugah haba, neukheun keu bupati, neukheun keu peumeurintah inoe ju, lagée lôn ju. Ha, lôn lam nanggroe inoe ju, deuh-deuh ju. Lôn di Aceh, di Aceh Timu ku. Nyoe memang salah, tak salah lôn peugah. Hana yo, hana buat plueng keudeh u Malaya lôn. Nyan ban. Nyoe ka salah peumimpin, sunat takritik nyoe, wajéb takritik. Ha, nyan hana salah peue takritik. Keu nyang meunan. Ilôn lôn that brat galak lôn kritik-kritik nyang peumimpin nyang salah. Nyan ateueh keubeunaran tajak. Peue tayo tu. Nah, kan. Jadi kan, nyang keu bunoe, mo bupati ka lheueh geupeugah haba bak kafe di Idi Rayeuk, Aceh Timu. Nya, toh nyang beutôi kiban keujadian jih ka lheueh na bak video. Nyoe nonton video neukalon gobnyan peugah haba, kiban peunjelasan gobnyan. Na ilok blah ulée ataupun hana. Ini deungoe apa? Kemudian di Malaysia, kedua akun ini, Belanda dan Yenawan juga melakukan provokasi yang sama. Saya tidak mengerti karena saya tidak tahu, tidak kenal secara dekat DUN Belanda atau Yenawan, apakah ada persoalan pribadi dengan saya atau tidak. Tapi saya kira tidak sama sekali. Karena saya tidak pernah berurusan, tidak pernah kenal. Tapi yang saya tahu, Yenawan adalah salah satu tim sukses yang berseberangan dengan kami pada saat pelaksanaan pilkada di Kabupaten Aceh Timur. Dia tetap melakukan serangan-serangan di ruang-ruang digital platform media, yaitu TikTok. Dan kami berkesimpulan kembali, akun Yenawan dan akun DUN Belanda secara resmi, walaupun tidak kami publikasi, telah kami laporkan di Mapolda Aceh. Semoga apa yang disampaikan, baik pada isu yang sedang berlangsung saat ini maupun isu-isu sebelumnya, dapat kita uji secara hukum, karena negara ini merupakan negara hukum. Sama halnya dengan apa yang disampaikan oleh Muhammad Alan di dalam Yo, syedara, keunan syedara informasi dari ulôn tuan. Nyang ban. Jadi nyang keunan, nyang memang peubuet salah neuhuköm, nyang hana salah bèk neuhuköm.